Tribal Council ti longbiaker aji jonam pa itu di ami khan chief guest loi jana bilak bilak organization di bilak bilak department pra bosti pra kiman invitees di ahi kena ase. Apni khan sob logo Yimkhiung Tribal Council pra New Year salam jani di ase. Yimkhiung Tribal Council under the bosti 100 villages above ase. Aji longbiaker itu aji hi jonam paise, nam mati ase. Itu nam matia di kiman jon ahi kena attend kurise, Isor pra apni khan sob blessing, long life dibi koi kena itu bi itu kotha rakhi di ase. Ami ekta duita kotha enika kobole mon ase. First, ami ekdam khushi laga kotha aro ekdam itu Isor laga blessing rakhi dibi itu kotha kobole. Age speaker khan bi koise, hoile bi ami bi ene repetition nishina enika koi ase. Satomi HGB loi kena council khan apni khan NOC nadise koile aji ami khan itu program tu kinika lui thakibo. Itu karne ami ekdam Isor nam pra ami khan Suthu HGB aro apnar laga council khan bishi khushi laga kotha itu rakhi di ase. Satomi council pra NOC dile bi table to table kam kuri jua huma tam di ami khan administration Sijung Sidimi Sijung laga administration pra itu government logo forwarding na kurile kinika itu government level jai kena itu recognize order tu ulabo. Itu karne yate ami khan Additional Deputy Commissioner Sejong, apni laga administration te ami khan Yimkhiung Tribal Council pra bishi khushi itu kotha rakhi di ase. Thirdly, ami khan Eastern Sumi Hoho pra support na thakise koile, itu kinika aji ami khan itu khushi laga nam matia, bosti nam matia laga program lobo. Itu karne yate ami khan laga president Rigato loi kena apnar Eastern Sumi Hoho pra support dia pra hi ami khan itu Longbiaker tu aji nam matibo parise koi kena itu bi Eastern Sumi Hoho logo bishi khushi itu kotha bi apni khan logo rakhi di ase. Kotha itu ase, koa nishina, eneka kam kuri kuri yate grassroot level te kam kuri jai kena ami khan age speaker koa nishina yate Sijung te ami khan manu duita bosti ase. Government level te ami khan Honorable Minister Kasho Sangtam, Cabinet Minister te tai support na dise koile, Cabinet Minister hua time te tai itu kotha yes na koise koile, aji ami khan itu program tu lobole na paribo. Tai nahile bi, tai logo bi khushi laga kotha rakhi ase. Tai laga leadership tai laga long life, Isor laga blessing thakibi koi kena tai logot bi etu jani di ase. Thaki ja time te vote bank tu sijong di thakibo, aro administration ki ki etu Sejong aro Kiphire DC under te thakibo. Ami khan tribal pra mon dangor ase. Ami khan Sangtam Brothers, Sumi Brothers, apni khan Yimchung bosti kuntu duita ase, etu tu apni khan tai khan laga dukh sukh kotha koi aha time te, tai khan laga kam ki ulabo etu official kam kuri aha time te modot kuribo koi kena apni khan logot bishi mon dangor rakhi di ase. Thaki homa ja time te manu ase, bhal bia etu kotha bi koa baji kuribo, hoile bi etu mon te narakhi kena, mon bia baji na kuri kena, etia Longbiak hoile bi, Sangjung hoile bi, apni khan ki pari ase etu pra modot kuri jaise koile, ami khan Yimchung Tribal Council pra bishi khushi pabo koi kena, yate ami khan Sangtam Brothers aro Sumi Brothers khan logot etu bi kotha rakhi di ase. Lastly, ami ekta yate Longbiak bosti manu khan logot ekta kobole mon ase. Aji recognize kurise, aji government register te entry hoise. Ki government laga rule solibo bosti te, etu follow up kuri jabo. Etu government norms te apni khan council pra thakibole aro tate follow up kuribole etu mone te rakhibi. Development kishim kishim te ahibo hoile bi etu aha jua kun ke, kun sab ke, kun leader logot milap mili kena nijor bosti development hoi jabo. Nijor bosti te etu kenika manu develop nishina jai jabo etu khitabole apni khan manu logot milap thakibole etu Sulungdo manu khan etu mon te rakhi kena kam kuri jabi de koi kena moi kotha iman pra ses kuri ase. Thank you.